Muri iyi video ngiye kukwereka ingene ushobora kwirabira ibihugu wemerewe kujamwo ukoresheje pasiporo y'igihugu cawe ata visa ukoresheje. Ugumane nanje gushika impera ya video kugira ngo kano kantu k'ubwenge ntikagucike. Abantu benshi hari igihe usanga bavyibaza canke ugasanga base gutembera bavuga ngo kumbure hariya harakenerwa visa, ugasanga wowe wifitiye pasiporo ahubwo wari wemerewe kuhatembera. So nta gutinda nyene turagiye, ni muri Play Store nyene uza kwinjira, turaza kuja ngaha muri recherche twifashisha application yitwa Visa Index. Visa Index murayibona, hanyuma uyinstale nk'ibisanzwe. Hanyuma tukiriko turayinstara, ndagusaba ubanze ufyonde hano hejuru nyene kuri iri jambo subscribe cyangwa se s'abonner nyimba uriko urayiraba kuri YouTube, hama ukaba uyiravye kuri Facebook naho banza ukubite kuri kino kijambo c'ubururu canditse ko suivre cyangwa se follow kugira ngo izindi video z'ubutaha ntihagire n'imwe izo kwigera igucika. Okay, twagiye. Hanyuma uhejeje kuinstara ino application yitwa Visa Index, uraza kubona ijambo ryitwa open, mu Gifaransa ni ouvrir, uraza kwinjirayo uryugurure nk'uko. Hanyuma numara kuryugurura uraza kubona ahantu handitse skip ino hejuru, mu Gifaransa uza gusanga handitse sauter, uraza kugira uku cyangwa se ignorer. Hama none wongere ufyonde kuri ijambo sauter cyangwa se ignorer, ucuza hano handitse recherche, uca wandika igihugu wewe uri umwene gihugu wacu, wewe visa ufise plutôt passeport ufise. Nk'ubu jewe mfise passeport y'u Burundi, okay, ndaza kwandika Burundi, hanyuma nca manuka kwa kano kaboro ko ngaha hepfo ka recherche, ndaba ibihugu bashobora kumpa ngo ntemberemo nakoresheje visa. Guys, reka turabe ko babituzanira. Tuza guca dufyonda ko hano ku Burundi nyene. Okay, select your country to check your passport ranking and visa free. Okay, reka turabe ibihugu baduha. Sawa, bamaze kubiduha. Ehe, ngibi ibihugu twemerewe gutemberamwo twebwe dufise pasiporo y'u Burundi, ni ibihugu visa free travel, dufise ibihugu 45, right? Okay, hariho Barbados, hariho Benin, Centre Afrique, Congo, Cookland, Dominica, Equator. Muriko murabibona bino bihugu. U Rwanda rwose urabona ko wemerewe kwitembera ata visa ukoresheje. Aha za Philippines, Tanzania, Uganda. Ya guys, murabona ko ari akantu k'ubwenge kino kigo nabateguriye kigo nashaka kwirabira ibihugu ushobora gutemberamo udakoresheje visa wifitiye passport yawe. Okay, mugumane nanjye rero gushika impera ya video kugira ngo hatagira video n'imwe iza kwigira ibacika. Mubanze mukore subscribe. Ndabibutsa yuko dukora kamera mu manza zitandukanye kandi tugatanga high quality. Turafotora mu mamanza agiye atandukanye, yaba ku mamariage, yaba ku dusurprise, tugakora ifoto ziba zigiye zisa neza cyane nkuko muri kuvyibonera guys. So urashaka kuturondera rero kuri ino nimero nyine ubona hano muri screen yawe, hanyuma aho uherereye hose tukahagirira igihe tukagutamo udufoto tw'ubwenge, udufoto tw'ubwenge tuba tugiye dusa neza cyane guys. Okay, wifuza kugura konti ya 1xBet no gukoresha code promo sakabaganwa mu ndome nkuru, hanyuma nyene ugahita wirira amafaranga menshi, ukaronka bonus de lundi na bonus de vendredi à 200% à chaque fois que tu fais le premier dépôt du jour. Okay guys, hanyuma rero mushishikare kudushigikira, musangize abandi zino video. Thank you for watching. Ciao ciao.